Pasian phatna hong nei a tate khempeuh i biakpa Pasian a masa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah a thakin ah hih lai munah hong pai Pasian mi siangtho khempeuh Pasian in ama Sabbath thupha ahi, tawldamna thupha, hotkhiatna thupha, cidamna thupha, hauhna pilna thuphate khempeuh note khempeuh tungah a thakin hong tungsak ta hen. Lungdam hang. Tuni pen a diakdiakin ah mi kikhawm tam mahmah hi hang mate. Intena i cih dana hong kikhawm zo lo zong tampi tak om. Nena maithak i muh ahi JK Mang, JK Mang bang Kawlgam pana tuni kikhawm lian dinga hih tengah hong pai ahi. Lungdamhuai ka sa mahmah hi. A dang teng khempeuh sangin ama adingin ah Sabbath sim hi phadiak hi. Topa'n hih bangin ah hun nuam a ngah tawntung thei ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen nidang tawh kibang na sa uh na, hehpihna tawh kibang, nidang tawh, nidang Sabbath tawh kibang hi a ci teng hehpihna tawh khut hong lam sin uh. Sia Mung No in ah nidang mah tawh kibang hi ci, a dang teng e le nidang tawh kibang sa lo maw? Lungdam hang. Kibang i sakna zong om ding a, kibang i sak lohna zong om ding hi. En tua pen mihing hi mawk i takteh tu laitak maw, vantung hi nai lo ahih manin ahi ci ding mah hi. Kibang lo hi a ci teng zong khat ta hong gen le uh cin kibang lo mang thei ding hi. Mate, tua ahih manin ah tuni pen Sabbath siangtho i biakpa Pasian hong piak ni thak ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. In tuni ka thugen ding pen bang tawh kisai hiam cih leh Tell the World ci hi. Tell the World cih in ah bang lam tawh hiam cih leh media ministry ci. In ahi zongin ah ken tuni in ah a kawngsen dingin bang hong ci nuam ka hiam cih leh tui thuk lamah na ngen pai in hong ci nuam ing. I ciapteh ding maw? Tui thuk lamah na ngen pai in. Hi ngiat mah hi. Ngen na nei uh na, ngen nong keng uh na, hehpihna tawh ngen nong keng teng khut lam. Ngen keng lo maw? Tuk, hiah Sia Thang Khek in ngen nong keng ahih man lungdam hang. I vekin ngen i neih kul ding hi tuni in ah. Mate, i vekin ngen neih kul hi. In, hih lai munah leitungah gen in, leitung khempeuh Adventist te i mungtuk pen leitungah genkhia in. Tua hi leh leitungah i genkhiat ding bang hi mawk hiam cih tuni in a lungngai ding hi hi. A thakin ah, hih lai munah Siapa Khai a paikhiat khit teh siate tawh mapang khawm dingin ah pawlpite le i Pa Pasian in hong thukimpih a, tu-in maban zom thei i hih manin ah lungdam ing. Kong thum nop a bang hiam cih leh kicin lohna tampi tak om ding ahih manin pawlpi siate le makaite le pawlpi mi a kuamah peuh in ah, kicin lohnate pen thungetna tawh nong panpih ding uh kong thum nuam ing. Tua banah hih bangin ka mapan theihna pen noteng le a masa in ah i biak Pasian i hong deihsakna tawh hi ci-in ah i biakpa Pasian min ka phat a, noteng khempeuh tungah zong lungdam thu kong ko hi. En tun hih i thugenna ding tawh kisai in ah zom to pah ni in ah, Lai Siangtho sungah tampi tak mu hi hang. Sia Mung Tawng in hong sim Lai Siangtho ah bang hiam cih leh leitung mun khempeuh ah Pasian thu a kihilh khit ciang beina hong piang ding hi, ci hi. Tua ahih leh ei beina a piang theih nadingin en kua teng in mapang thei ding. Beina cih tak ciangin ah leitung mite le na khempeuh a bei ding hi lo in ah, Jesu hong pai ding maw. Jesu hong pai kik ding pen leitung mi khempeuh in a zak khit ciang pen a hong piang hi pan hi. Jesu hong pai kik ding hi pan hi. Adventist te i mungtup Lai Siangtho pen Mangmuhna a lian 14 sungah kimu thei hi. Tua bang hiam cih leh, 14 a neu 6 en le hang, tua ciangin leitungah a teng minam kim, pau nam kim a zang mite tungah a tawntungin lungdamna ding thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. A tawntunga lungdamna ding hi. Lungdamna ding hi ziau lo hi. Topa'n a telsiam ding thupha hong pia ta hen. A tawntung lungdamna ding thu. Tuni-in ah ei hih lai muna a om teng khempeuh in a tawntung lungdamna ding thu a gen dingte i hi. A za dingte le mi gen a ngai heuhau dingte hi kei hi. Topa'n a nuntakpih theih ding thupha hong pia hen. Tua i gen ding thu in bang hiam cih leh, Jesu pen eite tang dingin ah hong sih theih nadingin mihing hihna hong nei hi. Tua mihing hihna hong neih takteh bangci, eite lakah hong nungta, mihing bangmah ngiatin hong nungta in ah, mihing nuntak zia, mihingte mah an mah hong ne in ah, mihingte sep theihna teng mah hong sem thei. Amah leitungah a vak lian laitakin en le hang, a ki-en neu mahmah lettamate i nasep hong sem hi. Tua in Judah mite i lamet tawh en kak le hang, lettama khat in ah bang hangin kumpi sem thei ding hiam ci hi. Tua ahih manin ah hih lettama dinmun pen a thei zong tampi tak om ding hi hang. Ko khua bangah khat in lettama semsem in ah bang hiam cih leh, belsekte le lettamate hau ngei lo hi, ci hi. Bang hanga belsek le lettama hau ngei lo hiam? Bel pen sek ding lei om denden. Om denden ahih manin ah aman seksek ding cihna hi, hong ci ai ve, aman a khiatna maw. Tua khit ciangin ah lettama leuleu pen sep ding bawl ding om denden lel hi. Hauh nadingpi ahi lo hangin sep ding om den. Belsekte le lettamate hau ngei lo hi. Jesu pen lettama hong sem hi. Lettama teng a sep khit ciangin ah bang hong hi leuleu hiam cih leh, mihingte a gupkhiat theih nadingin nasep takin ah hong kibatkhia hi. Hong kibatkhiat takteh mi tampi takin zong um napi in tua lai munah amah a nial tam citakin na tam leuleu. Isaiah Lai Siangthote nunga i lesson sungah a pa Zechariah sungah tuate ah Jesu i thuak dan ding teng hoih takin ah na genkhol uh hi. Amah a kisan zawh loh ding, amah a kinenniam nading, a kicilkhih nading, mihingte thuak tang ding teng hong thuakna pen hoih takin ah Lai Siangtho in na genkhol hi. Tua pen Jesu hong om ma ci ni. BC 500 pek lai, 500 bang kikhai. Tu laitakin ei khangah kum 100 mi a nungta ding baih lo hi. Tua ahih manin nuntak khang nga bang a kihal ci ni. Tua mun sang takah Jesu pen ama thu ding hoih takin ah na kigenkhol khin hi. Bang hang hiam cih leh leitung mawhna a puakhia dingin ah amah hong kiseh ahih manin, amah hong kipumpiak ngiat ahih manin, eite mawhna tang ding, leitung mi khempeuh i mawhna tang ding aman hong puakhia ngiat ding ahih manin a kigenkhol ahi hi. Tua ahih manin ama thuak ding khempeuh teng ei thuak tangin aman hong thuak khin. Cilphihna, pangbetna, suihna a tuamtuam hong thuak hi. Nungin ah Sia Mung Tawngte le Sia Sing Tangte kiangah puhna ngen kai ve. The Passion of Christ i a thuakna tawm khat nong hihsak thei diam ci, ken bel siam khol lo kaih cianga, media cihtak cianga tua dan TV te a tuamtuam laihawmte, video a kipan a tuamtuamte tawh Pasian nasepna pen media ministry kici. In tua pen len pak kei in ah, i muhmuh a en ngei kua teng, a en ngei teng hehpihna tawh khut hong lam dih ve ua. Deihtak a Jesu a kisat ziahziah a, sikkawi ling bang tawh a bang a awk in kici kaih, deihtak a a nute bang ci liang ahi ve. Cik zethuai mahmah hi, lungdam mahmah hi. Tua a mu nai lote et ding thupi ka sa hi. A Jesu taktak lian a hong kilak ahih loh hang, Jesu dinmun lian hong thuakna a kilakna hi. Ei tang dinga hong thuak dan ei dingin kingaihsun leng, tu laitakin ah tem a hiam mahmah a pak dildel khat om ding ahi ve. Tua pen lamlang bang sa ve. Mi khat dan a pia dingin tuat ni. Tua pen bang dan hi ding? Veng a lawmte mi khat tawh a kitotna hangin dan pia ni. Kua ut ding tua? Hih tengah a tua tem pen tathiam sitset sa in kikhai hen o, hoih takin ah. Tua a bul panin a khut nih in len ding. Len ding in ah, tua a dinna sabuai pen thakhat thu a deihtak na let loh phamawh hi, len kim pikpek ding. Tua khit takteh a tua a sabuai lakhia ding a dinna. I lakkhiat takteh ama kihna pen hong hat zaw ahih manin ah, tua temlenpa a namsau pen a khutin deihtak hong hih ci suk khum suk ding a, kesuk ding hi. Tua danin ngaihsun leng a khasiathuai, a cikcekhuai dan maw? Eite pen ling khat hong tum le zong na a sate hi hang. Tua bek hi lo in ah, kisui kha bek leng zong nuna a cite hi hang. I nu phawk kha ta kei leng nuna a kicite hi. Haksatna tampi a thuak Jesu pen singlamteh tungah sihna hong thuak banah lei sungah hong kivui in tua sihna zo in hong tho kik. Tua thu pen nungzuite in um lo lai hi. I tel dingah ama nungzui ngiatte in um lo hi. Ahi zongin ah hih lai munah ei teng khempeuh in ah Jesu in ei mawhna tang ding hong thuak in ah, ei mawhna tang ding, i sep tang ding teng hong sepsak khit teh amah sihna zo in hong tho khin ta hi. Tua bek hi lo in ah, Hebru Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, eite i mawhna tang ding, i nisim mawhna tang dingin ah vantungah Pa kiang hong thumsak hi. Tua pen ei Adventist, a diakdiakin Adventist te i upna hi a, Lai Siangtho in tua bangin na gen hi. Topa'n a telsiam ding thupha pia ta hen. Midangdangte in vantungah Jesu pen biakbuk sungah eite tang dingin hong thumsak hi cih a um kei zongin ah, Lai Siangtho a um taktak Jesu Honpa Gumpa pen piangsak pa hi a, ei mawhna tang dinga hong si pa hi cih a umte a dingin ah, tu laitakin ah Jesu pen biakbuk sungah siampi lian hong sepsak laitak ahi hi. Tua siampi lian i nasepna leitungah a mong a zom thei dingin ah, aman vantungah sem a, tua nasep teng khempeuh a tangko khia dingin ah, tuni-in ah hih lai munah a tu no teng khempeuh na hi. No teng i thugenna tawh Pasian nasepna kizo ding hi. Kei pa kha het keng ci kha kei un. No teng nasepna tawh ding hi. Mimal khat ciat i nasepna tawh kizo ding hi. Hih lai munah sia in ko thum kong din uh hangin ko teng sep tawh kizo zo lo ding hi. Ahi hang zong ko zong a pa mah ka hi uh hi. Topa'n a telsiam ding thupha pia ta hen. Honpa hong itna, eite hong neipa hong itna, hong nasepsakna, a thuakna teng khempeuh, tua lungdamna thu pen leitung mun khempeuh a kigen ding ahi. Minam kim pau nam kimte kiangah kigen ding ahi. Tu laitakin nang hih tengah Sabbath tak thei lo na sem in na omna ah zong a gen phei na hi. Bangci gen ding na hiam? Ute naute, kei bang mun khatah Sabbath taka Sabbath ni ka tawlngak theih nading ngen. Thu bang kisel phial hi ung. Ahi zongin ah tua i genna pen mawkna lo hi. Na lungsim tak tawh na pute kiangah thu tua Sabbath tan theih nading na nget pen nget kawm le Pasian thu gen kawm thuah lecin Pasian in nang teci dingin hong thlang hi pah hi. Topa'n a tel thei ding thupha hong pia ta hen. I pute kiangah ngen in, Pu aw, ko Adventist te pen Sabbath siangtho, Lai Siangtho sungah om bang lian a zangte hi ung, i va cih kul hi ta. A Khristian dangdang ten Sunday ni hi lo maw? Kei hong ci, kei kiangah hong kici ngei teng hong gen hi. Khristian dangdang ten Sunday ni zang hi. No a bang ci ahi hiam? Ko a pen Lai Siangtho sungah om a, Pasian cih tektek hi a, Pasian in siangtho sak a, amah a um Honpa Gumpa a um taktak, Lai Siangtho sungah a gen bang liana a umte in hih ni siangtho ni pen a pahtawi ding, tua ni-a a tawlnga ding hi ung. A dangte ahih leh bel Lai Siangtho sungah tua Sunday ni khawl nading om lo hi, cih ngekngek hi mawk hi. Tua i va cih lianna in Lai Siangtho tawh in nang nong kikhel lo phamawh hi, na cih theih nading lampi a om loh hang nang pen teci na hi. Samari numei i gen sasa, Jesu tawh a kimuh takteh amah pen tai kik vingveng in ah khuapi sungah tai hi. Mite kiangah kiko in, Honpa hong pai hi, Messiah hong pai hi, a va kiko takteh va en dih ni, ci-in va zawn hi. Tua munah mi tampi tak hong pai in Jesu in thu hilh a, hotkhiatna ngah uh hi. A lamet huai het lo Samari numei in ah ama i deihna tungtawnin a nget hileh ngah lo kha thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian nasem dingin amah zong a kihel khat ahi pah hi. Khuapi sungah tai cih takteh khuata tawh kibang nawn lo hi. Tuni-a i bulphuh tuithuk sungah ngen pai ding, pai ding cihteh nga khuh ding cihna hi zaw hi. I ngen pen tuithuk sungah i pai kul hi. Ka gengen ngei om Mimiu ah kum khat sung a vak kawn sia dingin hong kicial hi. Siaten hong vak kawnsak in ah, kei bel a tua ma-in zong vak kawn kai ve. Bang hanga vak kawn ka hiam cih leh, sang kah nading laibu nei lo, sum nei lo ka hih cianga vak kawn sem. Laibu zuak. Tua ka zuak ma-in ah, Spicer pana hong ciah hon khat in then cin, Misai a kici Matupite khat in zuak ahi ve. Khawng lo. Khawng vet lo in a lungkia lua in ah hong ciah. Zuak nuam nawn lo. Tua leh kei zong ka sum ding, ka sangsap ding om lo ahih cianga cin, laibu zuak. Ka zuak tak cianga nuam lua hi mai. Thu ngen, i khop loh ding lah kidah. Khawng kei leng sum om lo ding a masa, Pasian in ah hong nusia kei, hong nusiat loh ding kidah hi lo, khop zawzen ahi ve tua lai mun ah maw. A Pasian pen a mun tuam ah om lel dingin, ei pen a laibu zuak ding a sum ngah ding. Ahi zongah ki-ut hi ve aw. Ahi zongah thu nget lo a maw ahih teh Pasian ei hong ompih kei leh kikhawng lo ding hi pah mah lam maw. Tua ahih ciangah Sia Zawn Mang in hong gen ahi ve. Hih inn khat ah ka lut ciangin ah, betang khat, a pang khat a koih. A tua tengah ka khot leh koih ci e. Ka khot kei leh a betang lakhia kik koih leuleu. Tua dana ka sem hi ci. Thu deihtaka kingenin laibu zuak ngeiten thei ding hi hang. Ei laibute pen kuama deih loh pawl ci mai leng, cidamna thu pawl le Ellen White i lai-ah ci sesen, Ellen G. White kimu kha lian le pen luak suak tam mahmah hi ve. Takpi ai maw? Kizadah ngiat hi. Ellen White cih nak le no Ellen G. White. A Ellen G. White i thudan Pasian i makaih dan thei lo phot i ahih cianga Ellen G. White pen kizadah mahmah. In tua dana deihtaka vak kawn ka sep takte mite tawh kithei. Milian pipite tawh zong kithei. Tua hi cianga tua teng ong mu ina sia teng nang pen vak kawn sia ding ci kum khat ong sem. Tua lai munah zong hoih takin vak kawn sem ina Pasian thu kigen a, Pasian thu gen in, police te na hon ci ni na ong piangthak lo hang maw? College, galkap college, sang siate innkuan a galkapte mah hi pah maw? Tuate kiang nangawn ah va hawh in ah, Sia Khual nangawn in a sawtnate hong zui in ah, Sia Khual bang tawh va hawh kei hi uh. In video huite va lak, Mosi hui lak, Jesu hui lak, cih dan in ah, hui tuamtuam, hui thum khawng ding khat va lak thei hi uh. Ka cihnopna ah bang hiam cih leh, gentehna in eite in ah hih mizawngpa khat ci ahi zongin, hih mihaupa khat ci ahi zongin, hi tuan lo in ah mi tam theihtheihna ah i pai ding kisam hi. Peter Juh pen nga bengin a om laitakin ah nga khat zong man lo hi. Tua lai munah Jesu kihel lo hi. Tua leh Jesu a nawl khatah hong kilak ziau in ah, "Ei, ngasa na man uh hia, lawmte?" va ci ahi ve. "Man kei ung ei, Topa." Tua ahih leh i Lai Siangtho bel a mal kibang kei in maw? Hih bu khat lian ahi hang a gen dan uh kibang lo. Mun khatah na taklam khuh in ci. Mun khatah tui thukna khuh in. Kei hong lak pen tui thukna khuh in ci. Tua tui thukna lam khuh in a cih cianga aman zong Peter Juh in ah thu mang in ah tui thukna lam khuh in. Ngasa tam lo mahmah ahih manin ah a ngen bang kikai zo lo phial hi. Tua bangah ngasa tam a muh ciangin ah Peter a lungsim kihong in ah, a dangte ci lo maw? Peter a lungsim kihong in ah Jesu hi ci a theih takteh amah zong tuak phengphang in ah Jesu kiang lam zuan hi. Ko kiang panin ah paikhia in, nang tawh omkhawm ding kilawm kei ung, na ci liang hi. Peter in thu a man manin tui thuk sungah a ngen pai a, ngasa tampi tak man hi. Tua mah bangin Jesu in zong hih ngasa na mat bangin mi mante kong suaksak ding hi ci-in ah Peter tungah na gen leuleu hi. Tua hi leh tuni-in ah ute naute, Peter banga eite a hong kisawl ahi ta hi. Peter masa a lian 2 a neu 9 ah bang ci hiam cih leh, thu um mi khempeuhte pen bang ci ahi, a siangtho mi pawl, a tuamdang deuh mite, a kiteeltuamte, bang hanga a kiteeltuamte, bang hanga siangtho, ama thu nungta a gen dingte ahih man hi. A Lai Siangtho na sim kik le uh cin, Pasian hotkhiatna, Jesu hotkhiatna thu a gen dingte ahih manin ah a siangtho deuh mi pawl, kumpi namte, siampi namte ci ngiat hi. Tuni-in ah ei teng pen mi mawkmawkte hi kei a, leitung mite i muhna ah mizawngte, Malaysia mite i silate i hi hang, Pasian adingin ah ama kumpi nam pawlte i hi hang, ama thu nungta leitung khempeuh a gen ding a minamte i hi. Tua hangin a siangtho deuh mi pawl i hi a, Mite nek bang a ne lote i hi. Topan a telsiam in thupha pia ta hen. Tu laitaka ei Adventist te i mungtup pen revival and Christian bang te hi, Christian life cihna. Khanlawhna le Christian nuntak zia. Eite in Christian nuntak zia i neih kei leh, khanlawhna le Christian nuntak zia a kikop khawm thei kei leh, tunin i taden ding, i thupuak ding pen i puak zo kei ding hi. Tena Sia Kap in lesson hunah hong cihte pen thupi ka sa mahmah hi. Nidanga mi tua ci tua ci veu ci a gen siasepte inah, a gen siasiate inah phat ta hi ci. A hoih lo lam la nawn loin a hoih bekbek la ta hi. Mi kitot ding a sutuahtuahte in mi kilemsak ta hi. Khristian nuntak zia. Tua bangin nuntak zia i neih takteh bangci hiam cihleh kipumkhatna piang zo pan hi. Kipumkhatna om loin i thu pen leitung mun khempeuh zel zo lo ding hi. Sawltak sung en le hang, sawltakte a kithutuah takteh en bel tua ci nading zong lemsa khol kei ni inah, a neihsa teng khempeuh gawm khawm inah, thu ngen khawm inah, tua bangah a hih tak uh teh Kha Siangtho kibuak pan hi ci. I neihsa teng i gawm loh hangin tuninah i lungsim kithutuakin, kipumkhatin, lungsim kikhatin thu ngen khawm inah Khristian nuntak zia tawh khanlawhna nei le hang i nasep maban kizo thei ding hi. Tua ahih maninah tuninah i ngimna bang hiam? Ka lungsim sungah om ngei ahi ve. Zumhuai hong sa kei unla, hong gen pahpah mai ning inah. Hih khat tawh kimu leng zi nei in ci. A dang khat tawh kimu leng zi nei in ci den kei. A kei zong a deih lo lua bel hi sam lo. Nidanga ka ngaihsut bang le bel zi nei mengmeng le a hoih ding. Tua ka ngaihsut dan leuleu ah bang hiam cih leh, kei pen hih leitung ka luah ding hi kei hi, a ci pa ka hi. Ka ngaihsutna ka nu in a hopih khat vei bang hiam cih leh, ka sih ma-in zi nei in ci ngiat ahi ve. Nu aw, tua bang hi thei lo hi. Numei khawng ci mai leng, mi ta hi mawk in a it mahmah ei ten va guksak ding ci zong hi thei tuan lo maw? Tua ahih maninah tua bang hi thei lo hi. A zenzen a zi ka neih kei leh ka sanggamte hong it penpente tawh ka omkhawm ding hi. Tua bang om thei ding ci pai. Na zi na ta sanga hong it a, damlohna na neih ciang, na teek uh ciang hong khoi zo ding kuamah om lo hi. Ahi zonginah kei ngaihsutna pen phamawh kei, kei zong si nuam mengmeng le ling ka cih leh, a nang ei si nai lo a nang si ding cih bang ci ahi ve. Hi lo hi nu aw, ci hong sung pana vantung gam pen nop tuak lo mahmah ka sa hi. En lecin natna om nawn lo ding, khitui luanga kahna zong om lo ding, dahna zong om lo ding, liamma cihte zong om lo ding, Tedim pai-a an puak cih zong om nawn lo ding hi. Nuam mahmah ding hi. Keivomte le tuunote kikhawl thei ta ding. I muhdah mahmah gulte zong a lungsim hoih kik ta dingin ei tawh kikhawl thei ta ding. Sikha zong om lo ding lai. Tua teng ka gen khit teh nuntakna tui gei-ah eng dide inah, hei ta hi ve, ei zong hoih gen nuam lua. Nuntakna tui luang pen eng dide in tua gei-ah nuntakna singkung po inah, tua takah khasima a gah singkung nam 12 bang om in, nek cih taka ne i kham dong ne. Lai Siangtho in a hoih lo in hong ngaihsun kei peuh le cin, dailenna cih bang hong sak lo. Tua pen a vek a tha a lut hi a ci hi mai. Vantungah dailenna in kilam lo. Tua ahih man i nek khempeuh tha in lut hi. Nu aw, leitung tua bang hi lo hi. Tun eite pen thavei in cimawh mahmah hi hang. I thaveina teng pen vantung tung le tha dim den kei ding, nungta tawntung ding. Tua singtehte pen a zenzen a natna bang om hi leh natna damna hi ding hi ci lai hi. Ka cih leh bel ka nu in a laisai lawmlawm nak nop tuak mah si, a tungsa la na bang a. A tua teng ka cih pen a kei a ding zong a ci hi napi in ka nu pen bangci dia a kung tam ta in kei a ding a hong deihsak lua in, tua banah ka sih ma ci den kei ahih ciangah sih ding pen a kihtak loh nading le khamuanna a neih theih nading a gen ka hi. Topan a telsiam tek in thupha pia ta hen. Vantung gam pen tua zahta a nuam hi. Ei leitungah mawhna hanga hih zahta thuaksiatna. Tua ahih manin ah eite a dingin tunin bang om hiam cih leh khat tungah ngimna khat tek bel lo na nei uh kul hi. Zi nei ding, ta nei ding, tate tua ci ding, tua ci ding. Kei bang ka lawm ngai kei khat kiangah bang gen ka hiam cih leh, kei bel gen thei pisa mahmah ka hih ciangah ka ta pen doctor hisak ding. Lian ahi ve. Ei ngimna ahi ve tua, i leitung haksatna hanga maw. Tua sangin ah i ngimna pen bang hisak ding i hiam cih leh, gupna thu leitung in thei mengmeng ding, a thei nai lo, a za nai lo ten za mengmeng ding, a kikhel uh le a kikhel lo uh pen amau thu. Tua ahih manin ah hih i sep ding Pasian hong piak tavuan pen sep mengmeng ding ahi. Tua ahih leh tunin ah thu khat kong dong nuam hi. Pasian nasem thei lo dingah a kituat na om uh leh khut hong lam. Pasian sawlna bangin ama hong hotkhiatna, ama thuphate khat beek sem thei het kei ning a ci na om uh leh na khut hong lam. Lungdam hang. Pasian adingin ma a pang thei vivete i hi hi. Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, Mate a lian 10, a neu 23 ah, keima mi ahihna thu mite theihin a genkhia mite, kei zong vantungah ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka gen ding hi. Jesu in keima mi ahihna mite tungah a pulakkhia a genkhiate, vantungah ka Pa mai-ah keima mi ahihna ka gen ding hi. Tuni-in ah hih lai munah a om ei teng khempeuh pen Pasian a i hi a, Pasian mi i hi a, Pasian mi i hihna tawh kizui-in mite tungah kei pen Pasian a hi ci-a lungdamna thu a pulak thei ding Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Samari numeinu i Jesu tawh a kihona en suksuk lehang, kei hong umte in kei piak tui a dawnte cikmah hun in ah dangtak ngei nawn lo ding a, ama tung panin ah nuntakna tui luangkhia ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni a hih lai munah om a neu pen pan a lian pen Jesu tung pana hong pai tui dawn in ah, Jesu tung pana hong pai nuntakna tui a luankhiatna mimal ciat Topa'n hong hisak ta hen. I hun tek khempeuh ciangin.